Even the street dogs sound like the pucker dogs. Ah, sí. Oh, taxi se ríe mejor. Don't come back to our neighborhood. No, mira, si ahora va a avanzar el auto. No dejan el auto. Estos son todos los perros vagos que viven aquí dentro de la plaza. ¿Qué tiene el carabinero en la mano? ¿Es la correa del perro solamente? Lamentablemente, este es el problema que tiene Chile. Subscribe now.